Kaynak makinasından Arda ile beraberiz. Sürekli gidip gelen maçı 9-8 galip oldunuz. Görüşlerin nelerdir? Öncelikle iki takım da ilk başlarda oldukça ileri geri hızlı oyun yaptı. Oyun git gel herkes yordu ama iki takım da pas yapmaya çalıştı. Oyun açıldı, orta sahalar düştükten sonra biraz fazla gol oldu ama sonuçta biz dizilişimizi bozmamaya çalıştık. Elimizden geleni defans sabit tutup ileride bulduğumuz pozisyonları değerlendirmeye çalıştık. Bir farkla yendik. Sonlara doğru zorlandık ama elimizden geleni yaptık. Herkesin ayağına sağlık. Teşekkürler, başarılar.